Anai tonai jotani khapni takte bu phuksong no tini katal video norok na hai lam sogo te khapni takte bu phuksong norok ani video no nani bagai norok ani YouTube channel no subscribe khana tapok di khapni takte bu phuksong tam kya mo tini bui hai rungya phano tini amo YouTube channel kasa khulogoi na jakha kahan bagai khapni takte bu phuksong norok bo ani channel no ani YouTube channel no norok subscribe khardi katalangi tongkhangke ke khapni takte bu khuksang ang tini bui hai asuk talent kri confidence kri han bagi ang ba hano sugya phano buni tomong no nayoi ang YouTube channel khulogoi na kha ke khapni takte bu khuksang obo ani o YouTube channel bai ani tamo ongno ongya ang abo wan sok na thanya ang tam hingangke umo kaisa ani busarok ulo phano naithung obo ani babosong agi YouTube samung khlaimani video khlaimani aba herok ni ang wan sogoi confidence kri phano talent kri phano ang video nasram ka thapni takte bu hopsong kanarok sadege phunungi tongmano katini ang norok no sana naimani khoba hase thanai Saturday shonibar adino blackeno ang wana ma singsa hai unjak laino wana ma singsa tamni hikangke kasak student rok abono se khumpui mat kotor mano 1000 plus ni saka asuk borok kobangma seni travel dance seni mami ta dance no mosai phun hanbai khapni ta ke songken norok aba a musamung no bahai nangjak aba sitini ang norok no kaisa sung ke khapni ta ke buksong ang lai blaino wana tan ka suk phil kotoma borok kupulung khe musamani abo blaino wana sisang aba hai ani asai phumin aba kerok musamarok nukjakho ke norok le nura nukha khapni ta ke buksong ang habs ta norok no mas ke norok aba ketebo ani norok ani video no nainai support khai tongani bagai norok nang black khana ang pai khaya hambai ma ya pharo tan ke je mami ta dance musamani no norok ani video no asuk norok support khakya ang norok no black khana hambai tai norok subscribe rok khai tongani bagai ang norok no jisunu mumbai khlaina ang norok no lekhana pai khaya hambai ma ya pharo nke thabni takte phuksong ar je student musane rok borok black khana 1 ঘন্টা hai ma basak lai khana kosto khate borok asuk kosto ni bisingo no borok lai khana 12 minute hai onek kosto khana mosale lai khana lengjak lai khana mosane rok to dipar khiring sare ni site o borok na mosas tungkai khapni takte buksong oba keno sini doktor truk sisanani hediba khapni takte nke sini tahu sini cultural dance sini cultural dance sini almost morok no nubi manya hingke sini doktor deb tolak ni ke khapni takte buksong asuk no norok sadake tongke norok tebo ani sama support khaji